Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, abertura workshop nasionál ne'ebé ho títulu Dijitalizasaun STV no Avaliasaun Dezempeñu ho Diretiva STV nian. Diresaun Tékniku Vokasionál realiza workshop nasionál ne'ebé realiza iha loron 19 fulan Marsu, tinan 2025 iha salaun INFORDEPE Dili. Sekretáriu Estadu Domingos Lopes Lemos informa, workshop nasionál ne'e ho objetivu atu rona kona-ba utiliza dijitalizasaun iha eskola tékniku vokasionál sira, liuliu hanesan website eskola nian. Tanba dala barak, públiku la iha koñesimentu kona-ba ezisténsia ba eskola tékniku vokasionál sira, entaun liuhusi website eskola ne'ebé iha, bele halo promosaun kona-ba eskola refere. Primeiru, ita dijitalizasaun la'ós ita sela, maibé ita haree liu ba website eskola sira. Ya. Tanba dala barak ke públiku nia ezijénsia katak eskola tékniku vokasionál barak mak eziste hela, maibé sira la hatene prosesu de andamentu eskola tékniku vokasionál iha ita-nia rai. Tanba ida-ne'e polítika ne'ebé mak ami iha katak primeiru tenke kria lai website eskola sira para atu nune'e bele hotu-hotu eskola sira hotu-hotu ne'ebé mak iha, ne'ebé mak nasaun katak sira bele halo promosaun ba sira-nia eskola rasik. Oke, maibé Sekretáriu Estadu, iha eskola tékniku vokasionál balu la iha komputadór. Oinsá sira utiliza sistema dijitalizasaun? Ita agora daudaun iha ita-nia planu ba 2025 ne'e, eskola tékniku vokasionál lubuk balun maka ita atu halo investimentu ba komputadór sira, ekipamentu sira seluk ne'ebé mak eskola sira presiza. Komputadór hira mak sei sosa? Ita seidauk hateten hira ka hira, maibé orsida ita sei distribui ba eskola tékniku vokasionál, no mós eskola sekundáriu jerál sira. Enkuantu, Diretór TIC Timor IP, Venâncio Pinto afirma, iha workshop ne'e TIC Timor fahe informasaun kona-ba papél TIC nian ba partisipante sira. Aleinde ne'e, TIC Timor mós servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun iha área balun, ne'ebé daudaun ne'e iha hela diskusaun oinsá mak bele lori prosesu ne'e ba oin kona-ba dijitalizasaun iha eskola sira. Papél ne'e saida? Ita atu la'ós mai para atu fó ona matéria dijitalizasaun oinsá, mai partilla lai informasaun kona-ba TIC ne'e rasik nia papél. Ao mesmo tempo, TIC ho edukasaun servisu ona, komesa servisu ona iha área barak ne'ebé ke agora dezenvolve hela, iha diskusaun hela ba iha atu lori prosesu sira-ne'e ba oin, kona-ba dijitalizasaun, kona-ba rejistamentu, kona-ba avaliasaun, kona-ba ezame, ida-ne'e mós ne'e la'ós fasil. Tanba ita mós tenke haree mós infraestrutura. Se ita ko'alia dijitalizasaun, mas ita haluha tiha infraestrutura, ida-ne'e mós sei labele halo buat ida. Buat hirak ne'e tenke iha korrelasi ba malu. Ida-ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.